Ciao, Joseph. Al cavalletto, che vado a posto. Si vede. Mi vedo davanti. I lamentatori. Perché sono arrivati ultimi. Tutti i giorni sono 2 o 3 mesi, non c'è uno che non dica di più che lo stesso. Era, buongiorno, buona Pasqua, tesoro. Amore mio, buongiorno. C'è caldo. Ah? C'è caldo. E ccà c'è fresco. Io dentro mi sento freddo. Io sì. Perché all'ombra c'è fresco. Io sono all'ombra, questo. No, perché Sì, ma io però mi piace. Abbiamo Ieri hai detto che questa qua era la mia nascita. Quindi c'è la scuola, la costa, dicono, no? Che si fa professore? Quand'è che cominci? Ciao, auguri. Ah, sì, dai. Sì, dai, in questo momento, no, come facciamo? Buona Pasqua. Dov'è Calogero? In giro? No, però è pensato ora. Non l'ha fatto. Onesto, non l'ha fatto tardi. No. Quindi non c'è.